Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yog Tub Lauj nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube Tub Lauj Ntim Kev Kawm Paub. Zoo siab tuaj ntsib nej sawv daws. Nyob rau hnub no kuv yuav tuaj tham txog ib txoj hau kev uas yuav ua li cas kom yus mus txog yus lub hom phiaj uas loj tshaj plaws nyob rau hauv yus txoj kev ua ib zaug neeg. Peb ua neeg nyob yuav tsum muaj lub hom phiaj. Yog yus tsis muaj lub hom phiaj lawm, ces yus yuav ua mus ua los, pib tag los rov pib dua, txog thaum kawg lub sij hawm kuj tag lawm zuj zus, yus kuj yuav ua tsis tau yam dab tsi zoo. Kev nrhiav lub hom phiaj uas yus ua tau zoo tshaj plaws nyob rau hauv yus txoj kev ua ib zaug neeg, kuv tau piav nyob rau kuv ib qho video yav tas los. Yog hais tias koj tsis tau saib, rov qab mus saib qhov video ntawd. Thaum yus nrhiav tau yus lub hom phiaj uas siab tshaj plaws ntawd lawm, piv txwv li hais tias lub hom phiaj uas siab tshaj plaws ntawd yog muab tso qhov siab siab rau puag saum kuv tus ntsis ntiv tes saum no. Tam sim no yus nyob qhov qis qis paug no, yuav mus txog lub hom phiaj saum no, nws yeej yuav tsum muaj ib co hom phiaj me me nyob rau hauv qab hauv no. Ntau lub hom phiaj hauv no, yus ua tau cov hom phiaj me hauv no zuj zus, nws thiaj mam li txhawb los yog nce mus txog rau saum lub hom phiaj loj loj saum no. Nyob rau hauv kuv cov video muaj ib qho kuv tham txog kev tsim lub hom phiaj uas zoo tshaj plaws yog yuav tsim li cas. Yog koj tsis tau saib, mus saib kuv qhov video ntawd. Kuv qhov video no qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv xav kom nej nkag siab yog ua ntej dua ntawd yus yuav tsum muaj lub hom phiaj uas loj tshaj plaws tso tseg. Tom qab ntawd yus mam los nrhiav cov hom phiaj me me hauv qab no hais tias yuav ua dab tsi hauv no kom tiav ib qho zuj zus mus thiaj li mus txog saum yus lub hom phiaj uas loj loj yus teev tseg ntawd. Kuv cia siab tias yuav ua ib qho tswv yim txhawb rau nej txhua tus uas los saib. Yog hais tias koj nyiam raug kuv tham thiab los txhob hnov qab pab subscribe thiab thaum kuv tso cov video tshiab tshiab koj thiaj pom. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.